Halo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam jumpa, salam sehat dan salam sukses selalu untuk kita semua Pemirsa yang budiman Memiliki binatang peliharaan memang lumrah dilakukan banyak orang Terlebih jika binatang yang disukai adalah kucing Karena binatang berbulunan lucu ini Tidak hanya menjadi peliharaan yang mengemaskan namun, juga sangat bermanfaat, khususnya bagi kesehatan mental kita. Manfaat kucing sebagai hewan peliharaan dapat menjadi sumber dukungan emosional bagi sang pemiliknya. Kucing bisa menjadi teman yang baik dan membuat hidup kita menjadi lebih bahagia dan sehat. Bahkan, dalam sebuah penelitian terungkap bahwa hanya dengan menonton video kucing saja, sudah cukup untuk meningkatkan energi kita. Manfaat kucing sebagai hewan peliharaan ternyata bisa menjadi teman yang penuh kasih sayang. Bahkan mendengar dengkurannya saja bisa menciptakan emosi positif dan efek menenangkan. Si kucing dinilai memiliki kemampuan untuk menenangkan sistem saraf kita dan memberikan kita sosok untuk bersenang-senang dan bermain. Meskipun kucing adalah hewan mandiri yang suka mengais dan menjelajah. Namun mereka juga sangat menyayangi pemiliknya dan orang yang mereka percayai Ada 12 manfaat kucing sebagai hewan peliharaan yang bisa membuat hidup kita lebih sehat dan bahagia Yakni satu, Memelihara kucing dapat menurunkan tingkat stres dan kecemasan kita Mengelus atau bermain dengan kucing dapat melepaskan semua zat kimia yang terdapat di otak. Ada juga bukti bahwa dengkuran kucing ternyata dapat membantu menurunkan tekanan darah dan mengendurkan sistem saraf. Kucing juga membantu menghilangkan stres dan memberikan manfaat anti kecemasan bagi sang pemilik. Kucing kampung umumnya adalah hewan peliharaan yang memiliki perawatan rendah. Sehingga tidak membebani sang pemilik. Hal ini menjadikan kucing kampung sebagai hewan peliharaan yang ideal bagi mereka yang kesulitan jika harus menangani perawatan hewan peliharaan yang ketat. Kedua, memelihara kucing dapat meningkatkan kebahagiaan kita, menurut sebuah penelitian. Pemilik kucing cenderung memiliki kesehatan psikologis yang lebih baik daripada orang yang tidak memiliki hewan peliharaan. Selain itu, merawat dan bermain dengan kucing dapat memberi kita kepuasan tersendiri. Ketiga, memelihara kucing dapat menurunkan risiko penyakit jantung kita. Kucing dapat menurunkan tingkat stres dan mengurangi risiko penyakit kardiovaskular, termasuk penyakit jantung dan stroke. Sebuah penelitian menunjukkan bahwa orang yang memiliki kucing lebih kecil kemungkinannya meninggal karena serangan jantung daripada mereka yang tidak memiliki kucing. Keempat, memelihara kucing dapat meredakan rasa sepi kita. Kucing bisa menjadi hewan peliharaan yang sangat penyayang, dan mereka dapat mengurangi perasaan kesepian dengan memenuhi kebutuhan kita akan persahabatan. Menurut sebuah penelitian di Australia, memiliki kucing hampir setara dengan memiliki pasangan romantis. Mereka memulai kontak dan melakukan kontak mata dengan sang pemiliknya. Hal ini menciptakan semacam koneksi yang mirip dengan interaksi manusia. Memiliki hewan peliharaan yang membuat kontak dan bergantung kepada kita ternyata dapat membantu menghilangkan rasa kesepian dan memberikan semangat hidup. Kelima, memelihara kucing dapat meningkatkan kualitas tidur. Kita tidur dengan kucing ternyata dapat meningkatkan kualitas tidur. Beberapa penelitian menemukan bahwa beberapa orang pemilik kucing ternyata lebih suka tidur dengan kucing mereka daripada dengan pasangannya. Hal ini karena kucing memberikan rasa nyaman, sehingga dapat meningkatkan kualitas tidur sang pemilik kucing tersebut. Keenam, memelihara kucing dapat memulihkan penyakit mental. Ada beberapa bukti yang menunjukkan bahwa hewan peliharaan bermanfaat bagi orang yang memiliki kondisi gangguan penyakit mental seperti depresi. Hewan peliharaan, termasuk kucing, bisa membantu sang pemilik untuk mengelola emosinya dan mengalihkan perhatiannya dari gejala penyakit mental. Selain itu, kucing membuat pemiliknya merasa dibutuhkan. Memiliki hewan peliharaan untuk dirawat memberi rasa tanggung jawab pada sang pemilik. Hal inilah yang dapat membantu meringankan gejala depresi ringan pada sang pemilik. Jadi, tindakan merawat secara positif dapat mempengaruhi kesehatan mental kita. Ketujuh, memelihara kucing dapat meredakan infeksi tubuh kita. Suara dengkuran kucing merupakan obat terapi bagi manusia. Dengkuran kucing adalah suara yang sangat menyenangkan yang berguna untuk menurunkan stres dan memiliki kemampuan penyembuhan pada infeksi, sakit pada tulang dan otot. Kucing mendengkur dalam kisaran 20-110 Hz. Ternyata memiliki efek positif pada kesehatan. Kedelapan, memelihara kucing sebagai obat terapi kita di masa sulit. Kucing menjadi hewan terapi yang hebat, yang dapat membantu seseorang mengatasi penyakit mental dan kehilangan dengan lebih baik. Kucing dapat membantu orang yang berduka untuk mengatasi rasa kehilangan mereka dengan lebih mudah. Kucing memberikan efek terapi ringan dan berfungsi sebagai dukungan emosional yang sederhana di masa-masa sulit. Kesembilan, memelihara kucing dapat mencegah alergi. Kucing dapat membantu anak-anak mengatasi alergi mereka karena bulu-bulu kucing dianggap sebagai alergi umum. Tapi peparan kucing sejak dini pada anak-anak akan membantu mereka mengembangkan sistem kekebalan yang kuat tidak hanya terhadap alergi kucing, tetapi juga alergi lainnya. Menurut sebuah penelitian di tahun 2002, anak-anak di bawah satu tahun lebih kecil kemungkinannya untuk mengembangkan alergi setelah terpapar kucing. Ke-10, memelihara kucing dapat meningkatkan harga diri. Menurut sebuah penelitian, pemilik kucing cenderung memiliki harga diri yang lebih tinggi daripada mereka yang tidak. Hal ini mungkin disebabkan karena kucing berfungsi sebagai dukungan sosial yang membantu orang dalam bangkit meningkatkan harga diri menjadi lebih baik. Sebuah penelitian yang dilakukan dengan 97 mahasiswa menunjukkan bahwa hewan peliharaan dapat membuat orang merasa lebih baik setelah mengalami penolakan. Ke-11 memelihara kucing dapat membantu membangun kebiasaan sehat. Kegiatan pengasuhan membantu kita bisa membangun kebiasaan sehat. Kucing perlu diberi makan dan dirawat secara teratur. Hal ini membantu rutinitas untuk merawatnya. Apapun suasana kita, kucing memberi orang alasan untuk bangun dan merawat peliharaan mereka sendiri. Tindakan merawat hewan-hewan peliharaan dapat berfungsi sebagai pengingat untuk merawat diri sendiri juga Kedua belas, memelihara kucing dapat meningkatkan kemampuan sosial kita Memiliki kucing sebagai hewan peliharaan ternyata dapat membantu orang dalam hubungan mereka dengan orang lain Orang yang memiliki hewan peliharaan merasa kurang stres untuk bersosialisasi dengan orang lain Hewan peliharaan juga mendukung koneksi sosial Misalnya para pemilik kucing peliharaan dalam suatu komunitas seringkali terikat dengan cepat karena memiliki topik yang sama untuk didiskusikan Jadi jika kamu belum memiliki hewan peliharaan di rumah cobalah untuk menjadikan kucing sebagai binatang peliharaan agar hidupmu lebih sehat dan bahagia tidak usah membeli kucing dengan harga yang mahal Adopsi saja kucing-kucing kampung atau kucing jalanan yang banyak dijumpai di sekeliling kita Itu lebih baik Oke pemirsa yang budiman, itulah 12 manfaat memelihara kucing yang bisa membuat hidup kita lebih bahagia dan sehat Semoga bermanfaat dan menginspirasi Sampai jumpa lagi di episode berikut di channel yang sama Terima kasih, Wassalam.